Chinga kia baroki wa baba bakogenda aso mutumukomoke bwa masomo gusoyomanyikanite na Halfterm nigo bono babeire bakwira no cyase cy'skuru eri okwegendereria na masomo abo nabono nigo ababwatani bekisemi korwase cy'skuru au aime county ya Kisii besokire na gukwanira igoro y'umutumuko yomokeiga yento bago keire na goteba na gosegwa kere serikali ngambuya aso koirania kalende ngoro ya masomo na tana nechikwa abaroki wachinga kinyororo kwegenderia na masomo abo amanke tigateguna twariganira muri keito Ndemo Stephen. For example, from the grass magega yo mutimoko moke nige kerengekene kya boro kigubayiranira sentunde akabere yetamu entangani yo mwako yo chiri bwibere na 23 ntwatarira chiskuru ime kitutu chache South gati yabo secondary ya St Patrick's Mosocho. Amuna twakorera Halfterm yetega abana bairanire buya ande ewikene ya kianda yetamu tugenda kugasana ngange bari guchaka matemu yo mwari gwetamu na abana baito ba form 4 ngokara bara matemu joint babwatinyi school cha migori igo bairanire buya nande tugenda tamu torena itora ikere mwako gati yabira chiskuru chigo chengera no koiranira gwe kalende nkeranu yechisemi yuase kegetambe yale marigwa na COVID-19. Remember here we have said that the energy is going to decrease as you go down the trophical levels. You have started with 100 kilojoules, we went to 60. Ndate go chaka waka mbiyamana sencho ya serikali yaito wanyara normalize mangana chitam kiara omwako aratantu atorto bakomo banane mune day school kunyara goikeri gukore syllabus chinka kichialenga chinke yalengo bakongomano anda anene sengenja abana bakuru kanande bakoira namba menyetim igontu ali kunyara gutwara chinsa chingi amano chiokore syllabus abalende batemete ntu akorete lakini esobwangomano igo mwako yo muna chitam chiabeta noma ntoroche ngatwere ndirenjereria ite ya kawaida nko wigarere na abana batwara chinga kichibwanarata elinde baikera kuigwa magana ali bagasoma ku topic chiyonsi chitali kuwaireri kuchikoira asenga kebwanarata igo ntokagerete nga ogokora kwa basama temgo ikakobo ukuya esenjeri bagalina nali etamu era no mwetali chiwiki chibutoreire gati wana batokonyara kuikeria ale mano kubwesi baikereti omwako ara abaiboli nigo basabiru gosire emeroberia chiskuru elikororo byobokoreri bwechisemi anene mono gotoraganya abaiboli batakonya na togoteba utande koene kinga abana babo batokire skuru ekiara mne day school ego chayata kongere kera mwana atari goika kwanyara mbali goike skuru esengenje ya mugose yende yatwara bakonko babwati ekiara ntokonya goikeri bonse igo mno muiboli onyara goikera nikomanya ngo mwana oyo ikire skuru na kubwati na baikere skuru nende bakorega asiri bakwayo na nde kerebaga ni skuru na baiboli baikera nikubwati abana babo bakora kwabo ntoganire serikali tokonya abalimu na infrastructure ebirasi ntoganire muna bana ntoganire abana baranga abana 70 abana 65 ase class twale konyale birasi binde bire extra na batwale ko abagana erinde batwara libagali saine goike korambale kekera bagasoma magega ya COVID-19 konyara guturubania kalende chisemi ya sense ya Kenya nigo bona chisku chagendire ko gokera kwirana gwe kalende chisemi yibone batinga kibene cheru sanyare ko bagekoera asabona bali muna bwatirive chisemi batebire buna nigensemo ya kabiri yetamu entangani yanyare ko bakigo chakabene ko reporter ya Ndizi TV korwa igase secondary ya St Patrick's kutoka ime ward ya Bogusero ebonge ya kitutu chache South area taliane Ndemo Stephen.